E ben, pauròt, ò, fas una mina, e de qué t'arriba, tu, Anila? As atrapat mal de caissal? Ah, valdriá milhor, pauròta, valdriá plan milhor. Atal la femna me planheriá al lòc de me repotegar. Vieta, se fai bèl, uèi. E qué se passa? Ò, un grand malur que m'es arribat. Ai perdut la craba. Jèsus, mon Diu, Nòstre Sénher, as perdut la craba? E i a de temps? Fa bèi jorns auèi, bèi jorns que la cèrqui pertot sens la trobar. E ben? E rapèla-te que la presiái per far temps per me repotegar. Ah, va cresi. Dempuèi bèi jorns, brama coma una ècla que finirà per s'atrapar la rauquèra, plan segur, pel restant de sa vida, se contunha atal. Ah, mon paure enfant, siás pas de plànher, s'es atal, e de qué n'as fait d'aquela craba? E s'es perduda. Amai en aquesta ora me pensi que qualqu'un la serà ramassada e se la serà manjada, plan segur. Ah, seriá pas res d'estonant, amb la carn a 500 francs le quilò. Tè, escota, ieu, pauròt, pòdi pas gardar un gat mai d'una setmana. Cada còp que n'ai un, me le panan. Fa atal 214 gats o gatas que m'an panat. Òr, li devon plan trobar bon, sens dobte, pareis qu'aquò remplaça le lapin. Alavetz pensas que una craba? Ò, es plan fotuda. Ò, la paura bèstia. Ah, compreni qu'es pas la pena que perdem mai temps a la cercar. Mas que me va passar la frasi, quina misèra! Ah, va poder dire quina misèra. Avèm plan totes las nòstras, bon Diu. I a quicòm de copat al vòstre ostal? Òs, cala-te, qu'es quicòm que se pòt pas dire atal. Vietase, es quicòm de talament terrible? De terrible, pauròt. Quicòm de pire qu'aquò. Nos arriba una calamitat. Jèsus, e qu'es aquò? Ah, se sabiás, pauròt, bon Diu. Me fas paur. Oh, Diu. Le Jacotin seriá pas fotut per azard? Oh, serà pas qu'aquò. Al diable! Justament, le diable. Avèm le diable dins l'ostal, pauròt. Le diable? Oh. Pas belèu. Allez, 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 Catinon, vòls rire, te trufas de ieu. Oh, que nani! Vòli pas rire. La fantasiá me n'a passat dempuèi una setmana. Dempuèi una setmana? Ah, oui. E ben, i a una setmana qu'avètz le diable dins l'ostal. Cala-te! Que le vai desrevelhar. E va tornar demorar amont. Amont? Figura-te que s'es estampat dins le granièr. E aquí, te mena una sarrabanda de totis les sabats de l'infèrn, ah, pauròt. S'aquò contunha, finirà per me glaçar la sangueta sus l'estomac. Poriu, quin afar. Es quicòm, c'est quelque chose que c'est infernal et diabolique, pauròt. Coma dises, amb le diable d'alhors pòt pas èstre diferentament. Ah, te cresi. Un bon conselh, eh? Te cal anar trobar Mossur le curè, el te le farà partir amb medalha signada. E i soi anada aqueste maitin, m'an voiada passejar. Ah, m'estona. Ah, mès enfin, qué t'a dit? Ah, m'a dit qu'èra pas seriós de créser que le diable prengue còr per venir far de çaganh dins les ostalses, qu'aquò's una supersticion de sorcelariá, qu'èra un pecat de s'imaginar de causas atal, que le diable a pas besonh de tot aquò per far anar le paure monde en infèrn. Enfin, tot juste se m'a pas dit qu'aviái repapiat. Portant, t'asseguri qu'es pas una blaga. Avèm le diable dins l'ostal, l'ai entendut. L'ai vist, l'ai sentit. E put, sabes? E put a qué, put a sofre? Non sabi pas se put a sofre, mès put quicòm. Put qu'enfalena, e put que l'enfalena, paure. Se put pas a sofre, es pas segur que siasque le diable. Oh, vietase que si, qu'aquò's le diable. I ai vist las còrnas. Jèsus, las còrnas! Oh, perfèctament, las còrnas. Oh, alavetz es atal, mès te cal far quicòm, te cal tot de suite avertir les gendarmes. Ah, es çò qu'avèm fait. Le Jacotin es partit quèrre le Julot. De qué vòls que fasca les gendarmes contra le diable? Eh, ils aviseront les autorités supérieures, te pardí. Ah, atal, e d'aquel temps, abans qu'aquò siasque arribat al president de la Republica, aurem le diable dins l'ostal a perpetuitat. Ah, Jèsus, que sèm maleroses. Tè, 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 tè. Que nous sommes malheureux, paure. Ah, aquí le Julot qu'arriba. Oui. Ah, salut a la companha. Bon Diu, Julot, que fas plan de venir. Ah. Ben, e venes tot sol? Oui. E ont as laissat le Jacotin? Ah ben, subséquemment que votre mari, il était tellement émotionné par les incidents susdits que, positivement, il s'est arrêté au café de la place pour se remonter un peu, madame Pifrette. Ah, m'estona pas. Aquel gargamèla manca pas una ocasion. Ah ça, il est évident pour sûr qu'il avait le moral bien bas, le pauvre. Le moral bien bas. Oh. Ah, te cresi, eh ben alors, il l'a souvent bas, le moral. Bon, alors, madame Pifrette, il paraît qu'il se passe à votre domicile des événements contrevenant au bon ordre de votre tranquillité individuelle. Oh, coma dises, que sabiá, mon paure Julot. Et si je savais, si je savais quoi ? Expliquez-vous, voyons. Alors, avant de prendre les mesures adéquates qui s'imposent, il me faut des renseignements susceptibles de m'éclairer sur la conduite à tenir et sur les opérations à entreprendre. Bon, alors je vous écoute. Eh ben, avèm le diable dins l'ostal, paure. Oui, eh bien, ça, je le sais. Et après ? E après, oui, e aquò tot, te tròbas que sufís pas? Oui, évidemment, Mais enfin, vous avez le diable à domicile, quoi. Non, parfaitement, à domicile. Bon. Et comment savez-vous d'abord que c'est le diable ? Es pas dificile. Ah. Fot un çaganh, un sord l'entendriá sans pena. Ah. Et ça dure depuis une semaine, ça ? Ah. Et où se manifeste-t-il de préférence ? Dins le granièr. Oh, oh. I es embarrat. Oui. Mais comment pouvez-vous dire que c'est le diable ? L'avez-vous vu ? Si je l'ai vu. Oui. Ah. Figura-te que le primièr jorn que se manifestèt, oh, nous étions bien tranquilles, on était en train de souper, tot d'un còp, paure monde, un çaganh terrible, pataplam, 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 Ah. Quicòm galopava al plancat, tot s'aversava, tot se copava, pim, pam, bum, patabum, e tot son al grand galòp, rapatapam, patapam, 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 paure, n'escotant que mon coratge, t'atrapi le jacotin, le fau passar davant. Ah oui, ça c'est bien. E montant les escalièrs, tot doçament, tot doçament, entendiam pas res mai. Ah. Alavetz, regardi pel trauc de la sarralha, Oui. Vesi pas res. Ah. Anavi durbir la pòrta, quand tot d'un còp, paure, pataplam, pataplam, aquò tornava començar. Entendi quicòm que bufava darrèr la pòrta, e que te vesi, ai, qu'est-ce que je vois, paure monde. Quoi ? Sus la muralha, i aviá l'ombra de dos còrnos, dos còrnos atal, dos còrnos longs d'un mèstre. Que, ai, j'ai cru que j'allais m'estavanir. Disi al Jacotin : « Regarde, paure. » Le Jacotin regarda e se met a bramar : « Ai, aquò's le diable ! » Et les cheveux, ils se sont quillés tout droit sur la tête, le pauvre, le pauvre enfant. La sanqueta, elle nous a fait qu'un tour, davalant les escalièrs quatre à quatre, que nos semblava que Lucifèr nos perseguissiá. On a vite attrapé la commode, on l'a trigostée devant la porte, e atal on a été un peu plus tranquille. Oui. Mès dempuèi aquò arrèsta pas. Cada jorn la sarabanda recomença e se lança contra la pòrta. Bum ! Oh. Oh, te fot un pet coma un còp de canon, que tot l'ostal ne'n trembla. Ah, oui. Oh. Mon Dieu, mon Dieu, ça, évidemment, tout ça, c'est très inquiétant. Ah oui. Mais enfin, cette histoire de diable a tout de même quelque chose d'invraisemblable. De qué racontas, d'invraisemblable ? Oui. Voyons, vous dites que vous avez vu des cornes. Oui, bon. Mais êtes-vous sûr que ce n'était pas l'ombre d'un outil quelconque ? I a pas cap d'utís al granièr. Soit, soit. Bon, admettons que ce soit des cornes, alors. Mais ne soupçonnez-vous aucun plaisantin d'être capable de s'amuser à vous faire peur ? De s'amusar ? Mès siás innocent, mon paure Gilou, dempuèi una setmana qu'es embarrat dins le granièr, l'amusament i aurà passat, je suppose. Oui, ça, très juste, très juste. Alors, subséquemment, je ne vois pas à quel phénomène naturel attribuer ces manifestations bruyantes. Eh ben, mès te disi qu'aquò's le diable. Oui, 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 enfin, bizarre, bizarre. En tout cas, si c'est le diable, l'affaire n'est plus de ma compétence. Là, il vous faut un prêtre. Eh, monsieur le curé vòl pas venir. El tanben ditz qu'aquò's pas le diable. Et alors qu'est-ce ? Belèu un volur. Ah, m'estonariá. Les volurs pòrtan pas de còrnas. Oui, c'est vrai, ça. Enfin, je vois pas. Alors, je vois plus, moi, qu'est-ce que vous voulez. Jo cresi que le milhor per va saber es de se n'assegurar de visu. I cal anar véser. Eh oui, oui, ça, évidemment. Mais enfin, c'est facile à dire, ça, vous comprenez. E as paur, Gilou ? Oh, oui. Tu as peur, toi, toi qui n'es de la force armée ? Non, non, ça, j'ai pas peur. Oh, pas que j'ai peur, seulement. A pas paur, plan segur, mès es le coratge que i manca. Ah, non, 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 non. E ben, jo ai una idèa. Nos i cal far montar le Jacotin. Le Jacotin ? Mès i pensas pas? A una frossa qui met las tripas en marmelada, le nos caldriá portar. Mès si fasiás beure quicòm de rete, un brave còp de riquiquí, belèu. Atal belèu. E ben, vai le quèrre, abans que siasque tot a fèt bandat. E despacha-te. E ben, l'avètz fotut a la pòrta, aquel diable? Ah, siás aquí, tu. E fas plan d'arribar, tè, d'ont venes atal, s'il vous plaît? E discutavi amb el Perron. Ah, atendiás que fasquèssen le trabalh. Pensavas en arribant trobar l'ostal desbarrassat de Lucifèr. Ah, se pòt dire que siás coratjós. Jo som pas coratjós? Ah, fai-te véser, vejam. Ane, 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 vos anatz pas disputar amb le diable dins l'ostal. Tè, Catinon, fariás milhor de nos pagar la gota, atal trincariam totis ensemble e après veidrem. Oh, atau, atau. Tè, e la tiá, Gilou. Bon, eh ben, tenez, à la bonne vôtre, eh. Allez. E tase, èra plan bon aquel riquiquí, e l'ai pas sentit passar. E ben, pren-ne una autra esquijada. Es que t'as la pena de le forçar, vai. Bon, et alors maintenant, nous allons monter à la table. Voilà. Oh, e le diable a pas cap plaça a tenir. Oh, e ben, tu passas davant. Perfectament, seguissèm-me. Quand vos disiái, i a res coma le riquiquí pels borrans d'un òme coratjós. Oh, c'est vrai. I siatz totis? E ben, allez, en avant. Allez. Gueta, se Jacotin t'aviái pas jamai vist atal, tu ressembles l'archange Gabriel allant combattre le dragon. Mon Dieu, Nòstre Sénher. Il grimpe l'escalier et, arrivé derrière la porte, ils font silence. Oh, doçament, paure. Nous voilà sur les lieux. Ai, es aquí darrèr. Oui. darrèr la pòrta. Escotatz, laissatz-me durbir la finèstra. Et qu'est-ce que vous voulez faire ? Oh, se sap pas jamai, se jamai nos escapa e que nos saute dessús, podrem totjorn sautar per aquí. Pochetz pas, pochetz pas! I a pas a causir, o la vida o la mòrt. Il nos escana o senon que nos l'escanam. Oh, oh, Dieu, Dieu, Dieu. I siètz, mos enfants? I sèm. Allez, e ben, durbissi la pòrta. Arriba que plante. Santa Vierge, protegez-nous. Allez, vas-y, Jacotin. Allez, nous sommes tous derrière vous, Jacotin. Alavetz, tant pis, i vau. Un, dus e tres. Jacotin ouvre la porte. On entend aussitôt le galop de ses fourchus sur le parquet, en même temps qu'un bêlement satanique. Toinil, Julou et Catinou poussent un grand cri. Et tandis que Jacotin reste seul pour faire face au monstre, ils dégringolent quatre à quatre les escaliers. Ui, que i avè paur! Ui, que i avè paur! Ui, paure Nom d'un chien, quelle émotion! E ba podètz dire, de ma vida aviá pas davalat tan viste un escalièr. Enfin, enfin, nous sommes sains et saufs. Ui, e ont ei le Jacotin? I demòra de naut? Eh oui, il est resté là-haut, le malheureux. Ui, le diable aurà chapat, ui. Oh, apparemment, oui. Oh, le diable amé las còrnas e tot borrut. Ui, le miu paure Jacotin, le paure, ui, paure. Nòstre Sénher, es el, es pas mòrt. Venètz viste, venètz totis, le teni! Tenètz le diable? Jèsus, mon Diu, es pas possible! Ui, c'est pas possible! Despachatz-vos, vòl pas davalar l'escalièr! Mais il nous l'emmène. Ah, ça, c'est inouï, alors. Tenètz, aquí l'avètz, vòstre Lucifer. Ui, le vòli pas véser, je veux pas le voir. Oh, par exemple. Ah, celle-là, elle est bien bonne, alors. Es la mia craba, la mia paura bicheta. La craba, aquò's la craba del Toinil. Oh, e se pòt ventar de mal, aquela garça. E la camisa tota colada a l'esquina. Ah, Jacotin, mon ami, vous êtes un héros. Ah oui, le pauvre. Je parlerai de vous au brigadier pour qu'on vous donne la médaille. Oh, l'a pas panada, il se la mérite bien. Je me retire, ma mission, elle est terminée. E ieu tanben me'n vau, qu'aquela bèstia deu èstre crevada de fam, pensatz, dempuèi una setmana. Enfin, la Frasí va èstre plan contenta. E pietat, e digatz, podètz pas partir atal, anam trincar encara un còp. E aquel còp vos remetrà de las emocions, allez, venètz, paure. Es pas de refús. Oui, oui, oui. E pietat, ont ei le riquiqui? Jacotin, ont ai metut la botelha tot a l'ora? Tè, aquí l'as ta botelha. Jèsus, mon Diu, Nòstre Sénher, e i a pas res mai dedins. Ah, aquel ibronha s'es tot bebut, i s'es acabat le litre d'aigardent, ah, m'estona pas que siasque tan coratjós. Tot s'explica.